te aning siak ke ho. Di, rong arlo ke itum bidi asap bak pu pet chete chephong ke di ho. Asap bak pet chete chephong. Seta pini arni ke itum an van bang cherai lap ke pi apotsi aning si thekthe detlo. Neli karju angtung abang ke. Rong arlo bidi asap bak pu kangpai chekengki chena itum ning si kachephong. Teron hem pen Behem chephong. Ahoi alam. Seta itum an van bang cherai lap, kuti kuti cherai lap abang ke aning thithek abang ave. Lahelo. Lasi neli puji pu abang ke pini ke longri chang atovar ke isivet, bang ke chang atovar ke hini. Ilitum kachepechang atovar ke Arnam nangkepi ajakong pensi chepechang nungchot. Di? Karbi Karbak aso, tribal aso atum ke sining asong pen ta nangkokpelo. Longle arlo pen ta nangkokpelo ke di. Itum ke chepechang thek klam alam dalo. Seta bang konat mana aso ke ta Karbi Anglong arlo kedo atum ta chepechang bomlang. Lapen ha hong pen kevang atum dobomlang. West Bengal pen le vang-etji pute hadak ke bang kuti kuti kep sose yo. Ephong pu kevangsi itum hang ke pusi paklip jak pu lake. Kur ke larpon ta dolang, ason dolang, dak. Lasi, hala Sixth Schedule pu kehang ikong, tribal area pu kehang kong, athe abang ke lalo. Ha, India amahang kethek ahut. India amahang kethek ahut si tribal area pu ke Karbi Anglong aphan ke hok pon jalo don atum. Tribal area pu ke inglong arat atum alongri pu. Inglong arat atum alongri pulote itum ta arju theklongpo. Lake Rongpharhem abiri jo, pulotangte Rongpharhem abiri lo ke di. Ingti hem atum ke dak ke do-amdelo ke di. Damsi dam hieteng do. Dak ke Teron hem abiri pute Teron hem abiri lo lake. Teron hem sorsi dopo dak ke. Lasi inglong arat alongri pulotangte ilitum inglong arat atum alongri alongle phelang lo don atum. Dak kopima kedo an ason amung anta itum apharman lo. Muthe itum aphan kachari itum kachinine ajoine si non pini arni itum an van ke ha bang aphan thak lo. Nangli pen neli ke inglong ari chuti kichot si itum sang han itum ke kachepangrum. Seta ha konatne pen kevang a-Marwari ha Diphu along ketodun a-Komol Jain ke kuti phli kuti pho a-contact si keklemji don atum, neli ke labang ke chak un-edetlo. Longri longpat ahemphu ke ilitum. Seta kuti kuti a-contact keklem abang ke ha bang konatne pen vang atum. Laso hemprek longnang pu mo heta pulo. Hemprek apharman kachesong nang ke dak arong mata heli mu kecho abang ta dolo. Avi aphi kipudun abang ta dolo. Halaso Marwari dak hemprek kehang ahut avi tong kipudun ma, aphik tong kipudun ma, ang-i tong kipudun ma, kopilo? Thangta avelo. Seta aso ke apor ahut ke abang ave, non kerot apor ahut abang ke hala si, halatum si vangji. Lasi itum laso alam abang ke munthi parsik pame nangpo labang ke. Itum kachiniji aphan bor-i nangkokpo. Kamatha ajakong ke anuttin aphan ta Karbi aphan ke pireplo. Jong hele matha thekthe seta lake ne longle pu an matha thek-i bo ho di. La-an matha thek mati ho. Non bisar alam dak alongle dolo dak pen punat, thak pon pu pena puna ingpai pet aning siak-i ke ho. Di, rong arlo ke itum bidi asap bak pu pet chete chephong ke di ho. Asap bak pet chete chephong. Seta pini arni ke itum an van bang cherai lap ke pi apotsi aning si thekthe detlo. Neli karju angtung abang ke. Rong arlo bidi asap bak pu kangpai chekengki chena itum ning si kachephong. Teron hem pen Behem chephong. Ahoi alam. Seta itum an van bang cherai lap, kuti kuti cherai lap abang ke aning thithek abang ave. Lahelo. Lasi neli puji pu abang ke pini ke longri longpat kacherai kom along ke neli inimet ta un-e, nelitum det ta un-e, dak ingni sar atum det ta un-e, lake thurjok ning, rat si thurjok ning. Rat kethurjok amat ta hala sai ke tiki chi-ot chi-obom si dun erdeng pu abang kali de rata. Mo neli pulo ke. Hala apor chit ahut abang chedondun theklote mesenlo lake, thek mepiklo lake. Chipadujok plotlo nangli. Muthe non ke halaso arnisi la arnisi vet kamathaji aphan ta itum sungkrung titi masi chesong nangkok titilo. Non ta jo. Non helang MAC election kejut ke, non ke bang sing ni tanlo. Keklemji aning hang atum kalidet. Mo na chethanlo ke. Keklemji aning kehang abang ke aphi alamlo, non kachesong bom ke thi ke thi reng dereng. Kemang pleng nangji pusi kachesong. Bang lam boi nangpi abang ke. Thi atum thi non. Reng atum reng non, itum keklem kle pu ke nangtha. Rat atum ingchir ingchir non. Virji vir non. Itum chine, itum ke klem kle. Lason atum aphansi itum ke dak kachetoidun do. Seta itum ekhei cheraikom nangpo, longri cheraikom nangpo pu achethok pring-et pring-et kehang kasarlang kachesong atum aphan abang itum abang laso ho-or kipidun abang thekthedet chi. Non muhet neli pudam Irom Sharmila pu he. Irom Sharmila pu ke la penang an ariso atum, penang an okorjang atum hadak Indian Army atum pichilap lo mati di. Chinek olo mati. Halaso apharman akhei aphan kachijinso si kachesong ningkan 17 an chochedetlo. Amat aphi bang atum thanlo pu kalilo nangli kachari anghoi along le ini dunra nang lale nangli methang khei aphan cheraikom non pusi bidi pilo. Amatsi election thurdunlo. Vote kelong ko-an lo, ta ko-an lo, pharo isi ta plengple. Mane matha un ma, pharo isi ta plengple. Khei aphan chesongvek, ningkan 17 an chochedet, apran chipidet, labangso arloso.